Manibulise matholonyonga ndekudlelana, manibulise bantu bakuthi abantetho isisiXhosa. Andifuni ukuwenza abe made, ndifuna ukukudlalela inkqubo yenkolokantu emhlobo wenene. Ndagqibe ndikubuza umbuzo into yokokuba sibheka phi. Le nkqubo yenkolokantu ine-20 into yezi isasazwa emhlobo wenene. Le nkqubo ndiyishicilele apha kule nyanga ka-April 2021 kwinkqubo eyayingene emhlobo wenene ngo-1996, 1997. Kodwa mamela njena indlela ekusasazwa ngayo, wagqibe undixelele into yoba likhona na ithemba lokokuba kule nkolo sawuze sithathwe ngesidima nesithozela salaa nto yokokuba sirepresenta inkolo. Apha ezintsukwini uDr Nokuzola Mndende ebeqhwatyelwa izandla ethetha kwindibano kamprofeti uRhadebe emenywe yi-African Hidden Voices, apho abe nentetho eye yaduma kakhulu esithi ngokomnqweno wakhe bekunga iBhayibhile ingathathwa igoduswe. Loo ntetho yayigcwele all over kwi-social network, kuqhwatywa izandla kuthiwe uthethile Madlamini, uthethile Madlamini. Akukapheli neveki ezintathu okanye akukapheli nenyanga ethe uDr Nokuzola Mndende iBhayibhile unqwenela uba mayigoduswe. Wenza inkqubo ebonakalisa into yokokuba akazazi nobuMfengu, nokokuba uphuma kubambo, nokokuba ulihlubi. Awu madoda, anindiva, anindisoze nindive kuba kaloku inyana nifuna ukuyiva. Uthe iBhayibhile mayigoduswe kanti yena kakagoduki. iBhayibhile mayigoduswe kanti yena Madlamini usakhangelela ikhaya akakagoduki. Wenza le nkqubo ke. Amasikizi wam kule nkqubo ngokwendlela yenze ngayo, njengomntu endicinga fanuba ukuba injongo zakhe ibikukulungisa, xa ekholelwa into yokokuba amaMfengu awamelezekanga abe angamaMfengu, angabambo okanye angamahlubi. Andiqinisekanga ke mphulaphuli wam nokokuba abambo ikwangamahlubi, kodwa kule nkqubo nawe uzawuzivela. Ayikhange ivele into yokokuba xa uDr Nokuzola Mndende esithi bangabambo, la mahlubi aye avela akavelanga engqina into yokokuba abambo namahlubi yinto enye. Izezinye zezinto endicinga fanuba bekumele baziye zavela kule nkqubo. Khange ivele loo ndawo. Ingakhange ivele nje loo ndawo, umsasazi ngokokucinga kwam lo mba azanawo ubaluleke kangangento yokokuba bekumele ukuba ithi kanti ikhona imbalelwano ephakathi kwakhe neenkosi zamaMfengu, kuxoxwa lo mba, aze athi xa ezanawo emoyeni athi, baphulaphuli ndicela uluvo lwenu kulo mba, kodwa lo mba ndiyawushukuqa kunye neenkosi ezichaphazelekayo. Kuba uthatha kanjani umba obaluleke kangaka kwisizwe samaMfengu nomnombo wamaMfengu, uyokuxoxa nabaphulaphuli dlaka ngola hlobo? UyiMfengu wena kuqala. Sukuthathe serious kanjani ekubeni into yokokuba kwale Bhayibhile uthi mayigoduswe awutshiso inzondo, utsho kuba unenjongo zokwakha.
kuba xa kunenjongo zokwakha bekumeluba uyazibonakalalisa kwalapha kule ndima yamaMfengu, kuba kukho lo mphulaphuli uthe xa ezama ukungena nzulu wathi wena Dr. Nokuzola Mndende makangangeni nzulu. Kutheni eBhayibhileni ungena nzulu such that uthi mayigoduswe, kodwa kunzima ukungena nzulu kumba oyi-identity yakho njengemfengu, okanye ke umuntu ophuma kubambo, okanye umuntu ophuma kumahlubi. UDr Nokuzola Mndende ndazana naye kakhulu kwango-90. Eyona nto endimazi ngayo mna ngumuntu onganqandwayo, ngumuntu owenza izinto ngendlela athanda ngayo, kuba nale nkqubo kwafuneka ilwelwe sithu ukuze ifumaneke. Ngeendlela zakhe ke wasikhupha sonke thina abantu ababelwele inkqubo, washiyeke isasaza ngendlela ethandwa nguye. Akusena msebenzi ke uyayisasaza ngolo hlobo athanda ngalo, kodwa ke ngoku nanjengomntu ophuma kwisizwe samaMfengu, kutheni inyewe ebandakanya amaMfengu kungekho nto evakalayo uba yena unendlela axoxisana ngayo namaMfengu, unendlela axoxisana ngayo namahlubi? Le nto ixoxwa ngola hlobo ubungabamamela. Le nkqubo ndiyishicilele, ndifuna umamela indlela abahlomla ngayo abaphulaphuli. Mamela indlela abahlomla ngayo, kuba kwa utata lo elixhego, kubani elixhego nakwa uxhotyeni, ingathi kuba uxhotyeni, uthi into embi iyahewulwa, kodwa kayihewuli le yoba kuzoxoxwa into ebekumele uba ixoxwa komkhulu, izoxoxwa nabaphulaphuli emoyeni. Akayiboni into irongo, akaboni into irongo uba uxhotyeni apha, kodwa uthi umele inyani. Akayiboni into, akathi madlamini, kodwa ke bekumele into yokokubana njengokuba lo mba ubuthakathaka ngohlobo uxoxwa komkhulu, okanye umzekelo uDr Nokuzola Mndende oshicilela kuxoxwa komkhulu ngalo mba, awugqibe ke ngoku azokudlala emoyeni. Emveni koko ke ngoku acele abaphulaphuli bangene begcwalisa kule nto iza kube ixoxwa. Uza kuxoxa lo mba uDr Nokuzola Mndende ewuxoxa emoyeni, engawuxoxi neenkosi. Uza kuxoxa ude uyophelela phi? Nantso into endizama uyiqonda. Kwaye lo mba ubalulekile kuye njengentombi yemfengu, ubalulekile kuye njengentombi yemfengu, khona ukuze ke ngoku siyazi into yokokuba uyimfengu, okanye ulihlubi, okanye uzazibiza ngombo. Ibalulekile le nto, kodwa indlela exoxwa ngayo idlakadlaka. Ize kuthi kwakufika umntu, kwakungena umphulaphuli oyicacisa nzulu amnqande, kungena abaphulaphuli abaphuma esihlokweni, abaphuma emxholweni, baxoxa izinto zabo abamamele. Uyayibona le nto ndiyithethayo? Abangena bexoxa izinto zabo ezingaphandle kulo mxholo uyabamamela, kodwa ongena ezama ungena nzulu kumba wamaMfengu uthi makungangenwa nzulu. Umbuzo wam, xa kungazungenwa nzulu kwinto exoxwayo erediyweni, then isaxoxelwa ntoni into ekuthiwa makungangenwa nzulu kuyo? Uyawabona ke amaqhinga kaDr Nokuzola Mndende? Ngala wasipheqa ngawo ke, ngala wasipheqa ngawo washiyeka yedwa kulaa nkqubo. Kanti for 20 years uDr Nokuzola Mndende ekwinkolo kantu, kanti yena kuqala ukwinkolo kantu ejinga emoyeni. uDr Nokuzola Mndende ukwinkolo kantu ejinga emoyeni,
ukhokela abantu ejinge emoyeni akazazi uba uphile ngaphi. Uyayazi iBhayibhile uba iphile ngaphesheya. Yeke into yokokuba iCamakho Institute imali yokwakhiwa kwalo yafumaneka phesheya iyi-300,000 ngo-1999. Ngabelungu abanika uDr Nokuzola Mndende imali yokwakha iCamakho. Aba beza neBhayibhile ngaba bamncede ekwakheni iCamakho lakhe. Neencwadi ezibhalayo zithengwa kakhulu ngabelungu. Abafuna singabafuni thina. Andizibamde kuba ndiniphathele le ngxoxo yasemhlobo wenene ethetha ngemvelaphi yamaMfengu, kodwa umsasazi athi makungangenwa nzulu. Xa esithi makungangenwa nzulu, uyiziselani le nkqubo emoyeni kunezinto aqondayo into kokuba zibuthakathaka ngabula yena? Kuthene engaqala velele le miba ke athemba kungangenwa nzulu kuba ngoku ubashiya abaphulaphuli berhalela obabunzulu balento yobuMfengu. So ngaphezu koba la nkqubo yenziwe ishisa umbuzo wento yokokuba obabunzulu yintoni obabunzulu? Siyakucela Dr Nokuzola Mndende ngaphinda uyibuyise la nkqubo usixelele ngobunzulu. Yintoni le inzulu kule ndima yamaMfengu ungafuni ukuyithetha? Yithethe kuba yiyo eza kwenza sikukholelwe xa usithi amaMfengu bekungamelezekanga ukuba angamaMfengu, amele ukuba angabambo. Camakho andizuphinda ndingene, ndizawudlala le nkqubo kaDr Nokuzola Mndende ithi yophela, uphela kwayo sibe sohlukene. Camakho mphulaphuli wam, de siphinde sibonane kwinkqubo elandelayo. 16 mizuzu phambili ko-1:30 masicamakuseni. Camakho khaya. Hawe lo ngukhawutha lo ngutogo ngugaleka ngukhahade ngunkosi yami. Camakho. Yeke mama uNokuzola Mndende. Adlamini. Ndicinga fanele bafika ixesha lokuba ngoku kuyafuneka nabantwana bazo ukuba ekutheni naze sibe kule ndawo. Yes. Ndikutshawe mna kulawuze ngomnye wabantu enafumana umhlaba kuthi ngeli xesha benisuka kwelaa cala niwela umlambo ithukela nisiza kweli cala phezu kwalo mlambo lo mbhahle ngasecuwa. Ewe. So ke ngoku ndinayo indawo eninzi zesintwimbi mama Nokuzola xa nisithi ligama lobukoloniyali eli kuba umhlaba eliwunikeziweyo phaya uze kuthiwe uze nithi nina nyampenguza kutatomkhulu ebeninikeza umhlaba ubethu phaa kwelaa cala kwagqaleka. Beningawunikezwa ngumlungu phaa mama Nokuzola, ingase sithethe inyani nasebantwaneni. Beniwunikezwa idi phaya amathawu, uyayiqaphela laa nto? Awuvanga Chawu. Yes. Awuvanga Mchawu. Uyabona ndithi uthe nethi bafike bathi bayamfenguza. Yes. Bathi bawuthi bayamfenguza mfana le ndawo. Uyabona ukumkani wabanika amahlubi etheko, amabhele wanika icegcwana nasezolo, amazizo wanika icerhu nokumamgomanzi, abanye wanika ozingqayi nomabika. Bethe singabambo ayingokumkani uZanzolo, ayingomatshawe awathi amaMfengu. Kuba imake ndixelele hayi ndakuva bhuti into eze abatshawe anze into entle, anika igwiba lokhuseleko kangangoba uba ungazifunda nezinye izinto into basinazetha apha emoyeni ade athi amatshawe xa thina sithanda uba noko sibe ngapha ngasebelungwini ngoku siwajikele kodwa yebethuna madoda khanisaniye kuba nganoposi babantu kutsho amatshawe sathini thina sathi sawuhlala singonoposi. So ndizama ukuthi amatshawe awunika umhlaba kade kwendiselwana bhuti kodwa into bayinawuthetha yonke le nto apha emoyeni kade kwendiselwana. Then eligama ke ngoku likafingo lelobukoloniyali noba lide kude kuthi uyabona mos unantsika umXhosa nowuphila xa umosa ke ngoku kuzoda isile le nto yayifika ilamba
So ndizama ukuthi ke masiyeke singangeni inzulu kodwa into yoba uyivume wena into yoba nathi esivumayo banikwa umhlaba banikwa ugqibelo lokhuseleko kwade kwathathiselwana yiyo le nto kwade kwendiselwana phakathi komninawe kaZanzolo ubhurhu kunye nanantsika nathi uyayibona so masiyeke singena nzulu singena nzulu igama lona liseyenziswa bubukoloniali kumandi le nto ingxoxo ifuna ingxoxo ke ngoku inkova camakwe ekhaya mama Nokuzola kunjani? philile tata kunjani ku Siyaphila ngugqulu lo wasedutshwe ekhaya. Okay nami ngifuna ke ngisinantsike kule nto yobuMfengu. Mina into endiyinakayo mama ngisemncane kodwa ngike ndiyinake nami le nto. Into endiyinakayo xa ngabe sosiduko kuloo ndawo singaxhaphakanga alo bantu babizwa amaMfengu. Ngenza umzekelo phaa kuthi khona oCirho oThawa amagquni obanibani namabhele amabhele afika kumhlaba phaa kuthi soba wabiza amaMfengu. Kaloku amabhele ekhona kulaa group yayifike kwaZanzolo amabhele wayekhona kodwa ke ngoku njengami mase ngisuka apha kuthi edutshwa ndiyangakwenza ndawo zakoChizela lezantsi ngapha ngilomama ndifike esiduko sami sinqabile nokugquni bathi ndiyimfengu kodwa xa ndingafa ukuthi andiyomfengu. Alright okay yayibona ndiyitshona ndikuvile hayi sileqa phaa ku-half past ndifuna ke sizapha esifungweni ke ngoku sizapha esifungweni ndifuna mna ndiyakuva kodwa ke ndiyibona ngale ndlela ukuthi abantu njengaphaa ukuthi azikho ezinye iziduko odlamini obani xa ufika ngodlamini bathi yimfengu xa ufika kwenye indawo odlamini uyinkosi ungumXhosa yonke into irayithi. Okay okay ndiyabulela okay iyahlekisa lento kuba lo ndithe sisaya phaya ku-half past sisafa thala ukhona khona amagagayi tata ya uthetha noPhahla. uPhahla lo uthetha naye limpondomise langapha uqoba engcobo. Ndilimpondomise mna. Okay So eligama umbuzo wakho uthi eligama linawuthintana ke ngoba ngalelo kolonyana eligama lihlobo lokuthinta ngolingaphinde libhizinisi ngoba phaa kuthi eligama besilisebenzisa ngathi abantu asidinga amaMfengu ibiba ngabantu asibanyasha ibiligama loba makabele umsindo bufuna lomsindo ngoba besilibona njengegama libusithukwakha uke washo komnye mphulaphula libusithukwakha xa uthi limfengu ubungathethi into makathandi ubuthethela into yokubana xa uthi limfengu ukuthi makayakha khona yo ithetha ukuthi ngoligama ndabe lingekho right uba wabiza ngalo muntu uthi limfengu and ufumanisa into yokuba ke aba bantu besithi amaMfengu akho nto bohluke ngayo apha kuthi umzekelo unothi ukubetha kolwimi lakhe omhlanje limkhombe into yoba ulimfengu uthetha lelo ndiyithethayo but singamaMfengu ithetha ukuthi ibiligama nje ubumnyasa umuntu umnina sesibanina abantu kuthiwa ikimfengu uyayiqonda uthi hayi simfengu uqomba uyabona ude uyofika kule ndawo uthi hayi imfengu uqomba hayi awumgqibile tu ingathi basekelana xa uthi limfengu xa ufika uthi hayi imfengu hayi umhlubi umgqibile so ndithetha ukuthi ligama nje lingekho rayithi uba ngaba ukwazekile ke nyhani uba kuthiwe kusegqeberha eBhayi ilihlobo loba noba besithi ngamaMfengu masiyitshintshe ngosithi ngamaXhosa andiwava kodwa amaMfengu nanti ndiyaqonda uba engena utywala beMfengu buphele ekoyini lo mntwana ulehozahoza mama Mndende njengoba ke engangeni ithetha ukuthi awekho amaMfengu qala igama nje leli ithetha ukuthi awekho uba bekhona amaMfengu kwamangena athi ndilimfengu mna uthi ukuthi awekho amaMfengu xa ngabantu ngebe bemoshwa. Okay manje ndiyabulela nguPhahla mani lo apha engcobo khona. Alright ke Phahla camakwe ekhaya camakusi
Camagusha imizuzu mihlanu siyivalele. Camagusha. Camagusha. Ngubukelo apha eMatatiyela tata. Ubuke. Ngimamqwathi ke mina isilongo. Okay. Mina ke ndifuna ukuthi sidinge ulwazi tata ngoba ke apha ekhaya besibizwa ngamaMfengu. Tshini. Khule ubhuti sithi singamaMfengu. Sithi singabantwana bamaMfengu. So thina sidinge ulwazi asazange bakanti lento inje. Ibe kaloku bekude kube khona abantu abangonoMamfengu. Lento sesaqhubeka sayisebenzisa thina. Ngoba besiyazile wasekuqaleni ngesingazange saqhubeka sasebenzisa singamaMfengu. Anditsho ukuthi omsasazi inela sibuze ebantwini uba iseyiyona kamandi kuthi kuphendula abantu. Uyambuka abantu kuthi kuphendula abantu masicama kutheni. Camako ekhaya ndiyabulela sisicamako ekhaya. Camako tata. Camako maMndende ndingumoses wonqindi lapha eTheto. Camako. maMndende kaloku izinto ezisikhumbuzo azinawuchithwa ndivuswa yile nto obuthetha ngemkwasini ephethe engqusho. Ewe. Kulapho kaloku ndiyinzwalelane yapha kanti uba uziqonde uba ibalulekile laa mkwaso. Laa mkwaso awusarhwa nangulinxila umntu onxileyo ophethe izembe yogangela inkulu. Uthina bakhona ngoku kanti uba kukho nentente eyakudala iqhekeza ayithwani. Hayi wena. Kanti uba uqinisekile uvuselele nesizukulwana sapha uba inoba kukhazwe ngesefile mamelani kuthethwa ngathi. Kanti uba bayavuya ngoba kaloku babona uba ibalulekile laa ndawo yabo. Inoba zeziphi ezinyanya zikhusele phaya zezika-Elif okanye zezi zamaMfengu. Zezika-Elif. Imoto ziwonyapha ekarete nkosi. Alright, ndiyabulela. Mandithathe womgqibela camako ekhaya. maMndende. Tata. Very good. Wagqibela ngam. Masiyicela ngosikelela Afrika uthetha nomxesile emaxesibini. Khawucacise maMndende. Ndiyabulela. Khawucacisela abantu balapha emaxesibini. Njengoba ndithi ndibasemaxesibini xa ndithetha apha kunomathotholo eva ke bathi ndiqabile uqaba kutheni ungathi ngwaseMonkelif ndithi ngeke ndizibize ngoJohn Elif ofike ngo-1879 apha wafika uyabona phaa khona isibhedlele ekuthiwa eDutch phaya ootatomkhulu ombathane omxesibe ombathane okhandanyawana omatshaya bafike lapho singaba kwamatshaya ikela kwaba khona elikhehle ekuthiwa ngubhuku lo sinqashi kwazala umntwana ekuthiwa ngumankamangane saphantsi kwakhe sibomxesibe omatshaya okhandanyawana njengoba silapha into eyenzekayo uyabona phaa esibhedlele ngizoyithi gqabagqaba ngoba ixesha seliphelile phaa esibhedlele amaxhego akwamatshaya kulapho ayiqabelana khona omathunga emanxebeni wafika uJohn Elif wenza isibhedlele so xa ndisithi ndisemaxesibeni apha ngumxesibe wasemaxesibeni ndingaba ndiyaphazama ngabacacisele hayi yona sabaneyaba nosuku layo ifuna ingcaphephe zalapho ndiyazazi emaxesibeni kodwa into endiyaziyo mna uxesibe ngayimfusi uyabona yamawele andikho imfusi yamawele nantso ke ibalekile ke loo mbali leyo ibalekile loo mbali leyo kodwa ke abacaseli babesuka kule nto kaMount Elif ngathi John Elif kaloku sikholwa kukhumsha hayi ndiwasemaxesibeni enkosi camako ba Charlie make sikhangele inkomo sizokwazi uba ke ngoku ke sidlule siye kwenye indawo siyakwenye ibakala ngoku apho ndizawubuza ke ngoku into yoba nankuya bendiwufunda ke ngoku esasikhumbuzo bendisifunda ke ngoku esasifungo sasemqwashini nakumntu osemqwashini esithi ke ngoku kwesasifungo ikho ithi into yoba ndiya kubafundisa abantwana ndiya kubakhusela abefundisa missionaries ndakuba faithful to God no British King ingaba isekhona imfuneko ingaba kusafuneka si faithful to ukumkani waseBritani ingaba kusafuneka xa sithi baloku sasibhalwe ngu-Elif into ebhalwe ngomnye umntu ayitshintshi ingaba ke ngoku kusafuneka
kule multi-religious country kweli lizwe lenkolo ngenkolo siphinde sithi siyabakhusela befundisi. Ithini kanye lento andiyazi ukuthi ithini xa ke ngoku sihleli pha singalo singamamfengu pha emqwashini into basawuthini xa sithetha pha ngoku kuba sizinkolo ngenkolo kukho Nokuzola bakukholo lwemveli andinawuthi ngoku ndizawukhusela umfundisi hayi andizumkhusela kuba lokhu nam ndifuna ukukhusela. Ithini nakanene lento siyawuqala kanjani uyivula ke ngoku kuba lo ngoko yayivulwa ngenkolo enye izawuthwa lento sisabalekile isifungo sasemqotheni andiyazi ndiyazibuza nje kuba olunye unyawo lungaphandle olunye lungaphakathi kuba ndimfengu lungaphandle kuba ndilukholo lwemveli. Ithini lento lena kodwa make sibheke ke sosela amanzi tshali ke sibheke engomeni. Eke ubalo sifuna ngokungena ubalo ngoku sifuna ngosiqonde ngokuba sithethile le nomntana bengayazi uba igama elithi Mfengu lisisithuko andazi ke xa sawuqhuba nalo bona ndike ndaya pha elibode kukilali ba kusemamfengwini kusemamfengwini ndisiye pha ngoku ndibona niyaphi hayi nje ngapha emamfengwini. Asiyazi ke ngoku sizawuhlazile kusemamfengwini isengawo phofu okanye kwithini lento nokuba lokhu libode kusemampondweni pha andiyazi bethunani nofingo andiyazi uba ithweni nalento lena funeka ke ngoku abantu bathetha ngamagama nge-geographical names ndike ndive uba kube khona nee-organizations ezinofingo sisazafika sizitubize ngelaa gama elalisisithuko andiyazi ndiyabuza futhi kuba ndirongo ndawucela uxolo masicama ukusheni kodwa ke ingathi abaphulaphuli abaninzi banqenile masicama ukusheni makhe sizapha esifungweni ke ngoku nasemqwashini utshila utata wathi hayi awusakhona namntu lo le ntente isekhona pha isikhusela ntena ndiyazi uthi akuqhekezwa pha andiboni buza uba zeziphi ezinyanya zikhusele pha utheke nake zezika-elifu usethi kanti zezamafengu andiyazi uthini napha ekhaya make sijonge camake ekhaya camake mama camake utata nomam umcimbi ophetheyo mhle udikela umhle nje uhathi njengoba imicimbi elinje ixesha loba ngaba sihlale phansi singabantu sizijonge uba kanye sesisiphi na sisiyaphi ngoku kuba into siyifumane ngento yoba ngabe njani uba sizithenge uba ngaba singobani ufumane into yoba ngaba sisiye sihambe sibheke phesheya kwamanye amazwe. Uyabona into uyithethayo ngoku yomcimbi wasemqwashini ndihleka utata weke wangena apha uthi hayi laa ndawo ihloniphekile uthi lo mntu oseleyo akafana aphazamele phantsi kayisithi hayi izinyanya ezikhusele phaa ezezina elifu ulunge lowo owathi wafika apha kwelizwe tena laa nto ibethelele into yobana ngaba xa seyihleli kuyo engqondweni ihlale udicufana uba ngaba nale nto wayinikwayo ucimba yeyakho kanti wayinikwa. Yabona phela kwezi zinto ke sifuneka simane sisusa azisuka ngentende ke mamami zamane zisuka ngosuka
Oh. Kuphinde bapha endiqonda into yobana ngaba iyarhwexa kakhulu. Uyabona ngubo yobana ngaba kothi uba yikawe kungeminye kawe akufunekanga senzele. Ayonto leyo. Uyawufumaniseka into yobana ngaba uba kuthiwe ikawe akufunekanga sike emasikweni. Apho siphethwe khona uzawuvuthi inkosi hayi akuyiyo emasimini namhlanje izibiza into yobana ngaba le nto yoba ngale emasimini akuyiwa yingubo evelaphi le. Laa ngubo ke nayo ngubo yethu ke leyo kuba loku thina sinjalongo ixesha lobheka emasimini siyayazi ke ngaba asiye emasimini xa kuthe kwakukhokhe singaye emasimini. Ngoku uba sawungaye emasimini ngokuba kuthiwa hayi funeka sibheke endaweni ethile ngeminye ecawe yenye ingubo leyo siyayibaleka. Siyayazi uba amalungelo akhona kodwa elilona ilungelo lelethu into yobana ngaba sithini sihambe sibheke emasimini. Asinawuxelelwa into yobana ngaba hayi ngoku asinayo ngoku emasimini ngenxa yobana ngaba kufuneke sibheke indawo ethile. Okay. Uyabona ke mamamu umcimbi namhlanje unamalungelo amaninzi kakhulu. Lawo malungelo lawo acinezele lento isisithi. Kuba akanakwazi umzekelo abantu bakwazi abantu bathi hayi into ethile sakuyenza kuba lokhu lilungelo lethu. Alibali into yobana ngaba leli lungelo balisebenzisayo balisebenzisa kwinto engeyiyo. Yilaa nto kudinga imfundiso into yobana ngaba kanti singobani kuba abanye into bayikwazi uyithatha bayiphakamisele phezulu icinga into yoba ngaba yiyo kanti xa banoyilanda imvelaphi loo nto ayini. Okay, kayitsongo. Ndizamfunde mamamu sihlale phantsi sizijonge into yoba ngaba zithini na into yazo phambi koba siyithathe sithwale entloko kuba umcimbi wamama sinokukhatha iqaqeja umcimbi amalithi Mfengu liqaqeja kuba nyani akuzange kubekho size ekuthiwa esi amaMfengu ligama waliphiwayo indiki into yobana ngaba uzithiye ngento yiyo awuzuthi xa into edama ubize ngomdama sithiwa kaloku. Enkadama. Okay, cabanga kuba uyabulela. Siyabulela. Yabona ndifuna uphinda ndifunde ungqangweni apha. Ungqangweni ngo-2005 uthi ikhe yakho iminyaka isikhumbuzo sintengantenga ngenxa yepolitics zangaphakathi nezangaphandle. Kodwa ngo-1995 unyaka wesibini iSouth Africa ikhulekile sibuye savuselelwa isikhumbuzo sasemqwashweni. Ikomiti eyayiququzelela ukuvuselelwa kwesikhumbuzo yasibiza ngokuba sisikhumbuzo sabambo. Isizukulwana sanamhlanje sezizwe zasemqwashini ziyalikwaya eligama lobuMfengu nokuthi esi sikhumbuzo sesamaMfengu zonke ezilandela eso sika-1995 zibizwa ngokuba sisikhumbuzo sabambo. Yabona ke ngoku iyavakala ke ngoku into yoba hayi toza kuthi imajority ithi eligama so abantu abathiye ngegama lemfengu mabakhe babone uba bathini baloku sisithuko eso. Kodwa ndikhwapho ndisabuza ke ngoku umbuzo olandelayo nguloba ingaba isifungo esisenziwayo i-14 kaMeyi ayidanga sekufutshane gqitha ikule veki abalizayo ngomgqibelo. Ngoku uzawuphinda phaya xa sisiya phaya emqwashweni nge-14 kaMeyi siyowufunga phaya uzuyiqaphele ke mphulaphuli kwa indlela le yofunga asiyoyaya lapha eAfrika kuba loku xa ufunga uphakamisa isandla sasekunene. Ngokudala ke esi sasekunxele sasibekwa phezu kweBhayibhile esi sasekunene uthi so help me God ncede Thixo ndithethe inyaniso. So ke ngokwa indlela le yofunga asiyoya lapha. Ngoku mfowethu xa indlela yofunga yalapha kuphinde kuthi kaloku njengomphandi i-researcher into ebhalwe ngumntu awuyitshintsha ebhalwe ngomnye umntu. So asinasitshintsha isifungo sasibhalwe ngu-Elifu. So uba uthe be faithful to God, I'll be loyal to the British King, ndabakhusela befundisa basabantwana ezikolweni. Ngoku xa sifunga ngophaya sisathi sithetha ukumkani osebhilitani andazi into zakuthi andaziphathwa ke cabanga ekhaya
Camako kai. Camako. Camako tata. Mandibuye kwakhona ngomjolo lona kwakhona. Okay mjolo. Mandiyiphendule ngolu hlobo ke. Hayi ndinelakhe namhlanje. Mandiyiphendule ngolu hlobo ke sisilena into. Andithi ngela xesha lo John Ellis ibile xesha le-colonialism, right? Yes. Now uyakhumbula ukuthi ngalamini sasike saxoxa le nto sisixoxa ngalamithetho besixoxa ngayo. Then ke ndachaphazela izinto zoma-direct noma indirect rule. So ke ngoku ukufika kwabo bezi missionaries bona baye ba-assimilate eza policies zoma-direct rule. That is i-direct rule lo sasithe kaloku into abayenzayo bebesithi xa bebona uba abantu base-Afrika baphila ngokwenkcubeko yabo. So ke ngoku bona bafike ke ngoku bafake eyabo ke ngoku ilento imfundiso ngelibalobayo abantu bakuthi ukuthi ke ngoku mabalandelele yabo ke ngoku inkolo. So which is ke ngoku abantu bakuthi ke ngoku bathatheka kakhulu kuba ke ngoku belento befakwe phansi kwezo direct rule ba endapha sebelandla ke ngoku lo nkolo yolento yoJohn Ellis. Now ithetha ukuthi ke ngoku basihleli apha sikwi-South Africa ke ngoku elento ekhulekileyo. Sorry. It's lando. Now that ke ngoku si-South Africa so sidibene ke ngoku sizinhlanga ngeenhlanga. Okwethu singabantu umuntu ngamnye apha kuthi kufanele ukuthi ke ngoku makafunde ilento indlela abantu abaphila ngayo, which is olunye uhlanga indlela oluphila ngayo, nolunye uhlanga lufuna indlela oluphila ngayo olunye uhlanga. Uzontsola ke because andikho mhle kakhulu apha isiXhosa kaloku ndikhulele kweli cala lasesilungwini. So ke ngoku into enzekayo okwethu ukuthi masilento masifunde indlela abaphila ngayo abanye abantu, sithi ke ngoku silento sihloniphe laa ndlela abaphila ngayo, sizazi ukuthi singabantu abanye irrespective ukuthi mhlawumbe sibhilonga kwezi inhlanga but into ethetha ukuthi singabantu sibayi-one siphila kwilizwe eliyi-one lase-South Africa. I think mandiphila ngolo hlobo mna. Hayi ndivile ngibona ngayo. Ndivile sake nentlanganiso esasinayo egcuwa yo yavulwa ngumfundisi yavalwa ngumfundisi lathi hey andifithi apha mna ndingowalapha ke ngoku kuthiwa amaMfengu hayi uba sizabetha ngohlobo hayi ndi-out. Eke yabona ke ezi zinto nditsho kukuba ke naba bathi bancinci ke aba bathi basebancinci ezi zinto zobuMfengu zikhona bethunana, zikhona incwadi nje banindivile ndibafunda ongqangweni nobani no Elif no zininzi noMndende bakhona masicama kushini. Camako ekhaya Molweni mama kunjani? Molo tata kunjani ku? Sikona mama Kondo. Libhele lunanga lokulunga umafunda bezithu uqonda. Imfengu. Imfengu qobo. Ngendlela ebendikhule kusenzeka ngayo. Ewe tata. Ndazazi into kokuba ngilimfengu futhi ndaproud ngobuMfengu bami. Kodwa ndithe xa sendihamba kuhamba indlela lena ndathi hayi man ingathi sisithuko noko. Xa sendifika ke ngoku ndidibana nokholo lwemveli kuba ke ndilapha kulo mna ukholo lwemveli ndahlukana mandingayithethi. Hayi yeke silapha kule ndawo. Silapha kule ndawo apho ndingena khona mama uMndende ndingeniswa into yokokuba nale date ibekiweyo yaseqonce isingathi ifutshane kakhulu. Isiphosile ke thina kuba ndilapha kumhlaba wakutsolo mna. Isiphosile kodwa iinumbers zizithathile zona. Mandingayoluli mama uMndende. Okay. Mandingayoluli kuba yena ndawo bendifuna ukuyithetha yile ithi ndandikhule ndisazi kuba ndiyimfengu. Ulibhele kutsolo. Kodwa ekuhambeni kwethuba andiyiyo. Ulibhele kutsolo. Ndilibhele kutsolo. Kaloku kwathi kwawube kukwelicala esithi abasathathwa siswapha kule ndawo kuthiwa kusesisky ke waphinda waqonda uba aqonda kwaye masiphinde masiwathatha amanye masiwabeka ngapha kotsolo bawukhusela phaya ndiyabona ngamarhoti lamadoda la bawukhusela phaya so konke ezi ndawo hambe tyala kuthiwa ngamaMfengu
masicamakuthini mawudendile siyabulela ke hayi zikhona into zomabandla abangaphezulu ochief mabandla zikhona abakukhulu ochief bakhona aliziphendula andifuna ubethwa mna ndiziphendula tu masicama uthetha nje amaMfengu kuba kana lapha emazizini inoba ndimamele nalasekhaya kanye phaa ephedi kanye phaa ingquso camaku maMndende camakusa uthetha nosiyotulu siyanda apha eMamflesh maMndende andiyazi noba kanye sendisemva naku kule ndawo yobuMfengu. Okay. Udlamini lo. Ndilimfengu ndiyazidla ngobuMfengu bam. maMndende ukhona into eyathethwa nguba umawawo uba unqevu apha utata umagoda eyandikhuthaza enokukhuthaza nomnye umuntu uthi akho nto esisithuko emhlabeni ngaphandle koba indlela oyibiza ngayo. Indlela ethetheka ngayo wathi usenokuthi ndenza umzekelo abantu abazoyikhumbula okanye bazocacela wathi usenokuthi hayi kwethini kamagoda hayi ungumpondo zihlanjiwe awungeuqumbe nakutsho njalo kuba laa mntu uyakutibeka uva kamandi ngawe. Into yokuxhobeka kapha embalini uba kwakutheni uze kuthiwe nditsho loo nto ngoku ndilimfengu ndinje kuyaxhomekeka uba uthetha phantsi kwesiphi isiganeko ngobuMfengu bam maMndende. Andinawuthi nandisiza phaa uthi nalimfengu uyabona uba sisithuko xa utsho njalo kodwa xa uthi yatsho lapho iyemfengu okanye laa nkwenkwe yemfengu uyanditibeka uthetha kakuhle ayikho into engeso sithuko xa uyithetha ngendlela engaphucukanga into nento inendlela yokuyithetha ngehlobo oyithetha ngalo kuba abesitshintshe ukuba asingoMamfengu. Ndenza umzekelo maMndende ndenza umzekelo wokugqibela nditsho kamandi ndinegunya ngoba nditshate ekhona kunabantu ekuthiwa ngamampondo yababona banengoma ethi mna ndilimpondo umama limpondo umtata limpondo nam ndilimpondo ndawufela emampondweni kodwa wena wayembiza ngempondo ngendlela erongo uyawumbona ubhinqe ngantoni ithetha ukuthi mhloniphe umntu ngendlela ozihlonipha ngayo nendlela ombiza ngayo mayube yile ndlela okurhalela ukubizwa ngayo nawe ayikho into erongo ngoba sazana uba sikwesiphi isithebe ngoba sehlukene ngokwezithebe okanye ngokwezikeyi. Alright mntakasothula nduvele zizimvo zakhe betuna noba kuthiwa imfengu nomnqambulo omnye mfengu uyavimba yonke loo nto leyo le nto yayizifika ilamba apha masicamakutheni camakekhaya xa ndibiziwe mna phaa emqwashweni ngoku xa kuthandazwa kuzonzwa kanti inoba andicalucalulwa ke ngoku xa kuzonzwa ngolaa hlobo luka-Elifu ndibe ke ngoku nam ndilapha ndingomnye wabantu balapha ithini ayinacalucalulo le nto masicamakutheni camakekhaya camakekhaya maMndende bawo kubalulekile masibe nomqolo. Isizwe singenamqolo esivuma yonke into ayisosizwe eso. Kangangoba sekuncedile ndingene ndivale. Into engeyiyo maMndende ayisiyo. Akufunekanga sicompromise apha. Sibonde isihloko sanamhlanje ungene noxhotyeni. maMndende akufunekanga sicompromise tu. Yitsho masimele yonke into ebirongo isenzeka yenziwa kootatomkhulu bethu masenze i-corrections thina ndiva ndiyakuva masenze i-corrections sawuba sisizwe esililishwa uba sawuthi into ngoku siyibona birongo sithi hayi masesiyeka ayisesiyeka injalo masongena emgxobhozweni ngaphandle uba oxhotyeni abekho kwawushiyeka kisizwe singenamqolo noMndende noMndende uyayazi kaloku sasinyathela ngenye imini sobabini nomama uNcakule sayikhumbula dlula siligobe thina uphondo saze ndiligobe nanini into engeyiyo ayisiyo ndigathana noma kuphi kuba mna maMndende uyaxoka ndikuxelela zisuka nendayaye suxoka apha and andicenga ukuthandwa ngokuthetha inyaniso into esingezizo maMndende xa ndisehla
masingazivumi tu makwenziwe i-corrections kulungiswe yonke into asizuthi ewe noma kufuneka sibe hayi idla amafutha xama kuyiyo le nto nditsho ke ndithi ke kufuneka ke ngoxa sisenziwa ngabo basenzayo kucingela into yoba kukho abanye abachwethelwa ngaphandle masicama kuseni kule mizekelo yakho wathi ukuba ibhayi litshintshiwe layigqibela kungani noba singayisusi le nto elikhalane apha kuthi sibe ngamahlubi ngokwesizwe andani wandivakala kahle yakuva into engeyiyo maMndende iyayewulwa phofu ke abantu abakhoyo bayewula naliyo ukuyayazi moske siyewulwe thina lapha eRadioweni siyewulela ukuthetha inyaniso sinazixokwe inyaniso yona yeyoba ifanele uba sonke sisisizwe samahlubi maMndende sibe nomqolo simele ubuhlubi bethu kungathiwa singamaMfengu sibizwe ngento esingeyiyo sisithuko kuthi awundiva ndimamele now bendithetha loo nto ndipha kwa-Home Affairs nelinye ihlubi lakuthi kunjalo nje ibe ngathi le nto siyiprofethile because uyithetha wena namhlanje besiyithetha izolo thina ibikhe yavela ke xa ndisiva apha kwihlubi lakuthi into yoba ukhona unkosi othile obekhe wayishukumisa phaa phambili into okunayo masingayibaleki into endawo bendiyiva apha ehlubini lakuthi wa ingxaki ibekhona ingcinezelo ekhoyo nakwezinye iikumkani ezifana nokhothamileyo ngasekhoyo ngapha ngase-KZN ndayilanda ndathi uzundenzele le mbali because nasiyilandele singalahlekwa kubuthina bethu ukuze abazukulwana bethu maMndende babuze uba yintoni nalena babekho tatomkhulu noomakhulu baxela thina ke nani akufunekanga siyoyike into esiyiyo sisesisizwe sisiso samahlubi and kufuneka siyilandele ngamandla ndibhekisana kwiikumkani zakuthi into yoba masiyitshalenzeni le nto yobuhlubi bethu singaziboni sewungena emhadini ngathi besingabagwala sonke awundiva